Oh, Jesu nikare akubizire. Nikare vanhu mubona mutsachitiwa fana thavani. Ngati dume. Bali zilapesa zote. Amen. Amen. Jeremiah chapter 5 from verse 1. From verse 1. Amen. Glory to God. Amen. Jeremiah chapter 5 from verse 1. Vhuḓavhuḓani na mikoto ya Yerusalema, ni lavhelese ni vhudzise ni ṱoḓe mavanḓani awo, khamusi ni ḓo wana munna wa maitele kwao ane a londota mafhungo-ngoho ndi kononi hangwela. Merero chapter 23 from verse 23 to 26. Fuwa fhungo-ngoho hu si ni vhambadze, fuwa vhuṱali na pfunzo na yone ṱhalukanyo. Khotsi ya muvhuya u takala zwihuluhulu, wa vhuṱali u pembelelwa nga mubebi wawe. Nga u takalea khotsi yau na mme au, mubebi wawe a u pembelele. Ṅwananga, mphe mbilu yau, maṱo anga a takalele nḓila dzanga. Deuteronomio chapter 28 from verse 1. Arali nango u tshi ḓo thetshelesa zwe Jehova Mudzimu wau amba, wa tevhedza milayo yoṱhe. Arali nango u tshi ḓo thetshelesa zwe Yehova Mudzimu wau amba, wa tevhedza milayo yoṱhe wa ita zwine ya amba, zwine ṋamusi nda khou laya, ndi hone Yehova Mudzimu wau a tshi ḓo tonda kha dzitshaka dzoṱhe dza shango. Zwine zwa ḓo ḓa kha iwe ndi dziphaṱhutshedzo hedzi, dzi ḓo wana u tshi pfa zwine Yehova Mudzimu wau amba. U ḓo vha mashudu muḓini, u ḓo vha mashudu masimuni, u ḓo vha mashudu nga zwine zwa bebiwa muṱani wau, na masimuni na mathangani au, nga u anda dzikholomo dzau na masambi au. U ḓo vha mashudu wa zwirunduni na mifaroni, u ḓo vha mashudu u tshi dzhena, u ḓo vha mashudu u tshi bva. Mateo chapter 11. Mateo chapter 11 from verse 28. Glory to God. Amen. Hallelujah. Verse 28. Daniel ndote meremero nanetao neremerao nendi donia wedza. Amen. Ngiyabona chithu chidawela asimibili yacho. Mibili yacho arali yangi dzula bafuriri awela. Yebo. Ni awela na uyo ni mngulu. Kana livya vhathu lihulu ni la ṋama dza vhathu. Mara ono tambudzwa nga zwe zwa mu vutshela. Musi u tshi pfi ha tshea uri ra iwe awela mara. A hu no awela kha muvhili vhana vha muthu. Tshithu tsho no pfi tshi ḓo awela kha muthu ndi muya, ngori ndi tshipiḓa tsha Mudzimu. Hetsho tshithu tsho no pfi lufu a tshi koni u livhana na muya. Muya wavho na vha nga hana vhone vha tshi pfa zwi tshi ambiwa ngaurali vha vhona zwi songo vha fanela. Vha vhona zwi tshi nga zwo fara zwi nga vhukhurukhu kana vha zwi dzhia nga ene tshe vha dzhia kale. Ndi wone muya wa bva kha tshitubu vhone vha tshi ḓo vhona zwori ai nṋe ndi khou ya gai. Vhanzhi vhono vha ḓivha vha ḓo thoma uri vha ḓo vha tshi vho ri valeni zwavhuḓi maṱo. Muiteni hezwi na hezwi lani. Zwene vha vha tshi khou tou zwi ita vha kha ḓi tshila mara ngori wo bva muthu ane a tshila hetsho tshithu a tshi zwi vhoni. Hezwi ndi tshifhiwo tshipfi ndi Mudzimu wa Aburahamu na Isaka na Jakobo. Ndi vhanna vhe vha nemba tshithu tshe shangoni sa tshinene. Hezwi zwine na khou pfa zwi tshipfi vhutshilo vhu sa fheli tshi zama nori na vhana ri vha khwaṱhisedza uri dzhia mani. Ri vha ri si khou itela zwo ri kunyagwa ḽiṅwe ifani. Ifa ḽa muya ḽi fhira ḽa ṋama. Ḽa ṋama ndi ḽa ṋasi matshelo a ḽi tsheo. Mara muthu o furaho vhutshilo vhu sa fheli. Oh. Na swika biriḓo si na zwiḽiwa fha muṱani. Vha thoma sedza sedza vha humbula zwo ri ah hai ḓuvha nda ṱuwa kha heḽi shango nga mini heḽi shango upfi ndi pfura matupo. Nda ndi khou humbula uri ndi vhale iṅwe vese nda ḓo vhala heneyo nthihi yangaho. Nda ndi khou i funa uri ri vhale. Mushumo a si wanga ni ndo wa muṅwe mutukana afha u ḓo takuwa ḓa ri funḓedza kona u rimbela luimbo roṱhe ra gwadama songo gwadama zwino. Jesu u khou vhuya vhananga. Zwithu zwoṱhe zwi khou ambiwa zwoṱhe zwi khou amba zwo ri na muthu a khou ḓaho. Hezwi tshipfi tshipfi madzhoti a shavhela dzithavhani ṱhaṱhaga nnḓu a songo tsha tsa gedzwa nga ngomu nḓuni. Hezwi tshikhathi a tshi tsha tenda tshithu. A tshi tsha tenda zwo nṋe ndo balelwa u rabela nga ndavha ya u lwala. Rabela ri sa koni u vhona. Rabela ri sa koni u vhona tshithu nga ndavha ya mini tshikhathi ndi tsha vhufhelo hetsho. Ho pfi ni tshi zwi vhona zwe zwa ambiwa nga muporofita Daniel. A vhalaho kha pfese u khou vhala mini. Vhanzhi vha humbula tshikhathi tsho no fhela. Vha ḓo humbula vha zwi vhona. Vha humbula haya vha havho. Vha wana uri hone. Vhatsina ri bvisiwa kha vhahashu vhe vha ramba mame na kha miyanga ndi a bva. Arali u khou nyaga vhutshilo vhu sa fheli a ri vhala hafha kha Luka 14:13. Ndi yone ndi a khou nyaga uri ri vhale ndi ane zwiṱukuṱuku. I tou vha heyi ndavha a i dzhimbei mani vhoiwe. Ra ḓo dzi dzumba ḽa vha ifa ḽa honoyo muthu. Mara mistake muya wa vha u no dzula fha shangoni. A ri nga u vhulungi angei ra khou vhulunga muvhili wawe. Naho vhavho vha nga vha tshi ḓivhisa hani mara ri ri na ṱanzu ḓo vhuya ri khou kokodza muya wawe nga ṱanzu ra ḓa ra vhuya a si hoyo muṋe wa ḓo vhuya. Hoyo wa bva kha vhone vho ponyoka. Vha ḓo zwi humbula mara vha tsha ḓo zwi wana. Ndi ngazwo ni tshi pfa muporofita ni tshi pfa Mudzimu a tshi tshi vha farafaresa khwaṱhisa. Songo tenda nga mini hu na tshiṋoni tshine tsha fhufha hafha tshi khou dzhia zwo vha fara. Heyi vangeli ni tshi pfa i tshi imbiwa tshipfi ndi vangeli heyi ya tshumedziwa nga Jesu. Vho i fhisaho vhane vha tshumela sa Jesu. Ro vhuya ra ri nga muṅwe ṅwaha ro swikela fhano South Africa ro vha phanḓa muporofita Vho Sibanda. Tshi khou ambiwa havha vhaṅwe munna vha vha tshi nga ndi vhone vha khou ri ambela vha tshi ri hai mukoli u zwi pfa nga maanḓa ari ari Vho Sibanda vha ri he uthihi vha zwi pfa nga maanḓa vha ri u tshidzwa vha humbula zwino. Na nṋe nda thoma u vhona tshifhaṱuwo tsha muporofita tsho no tshintsha. Nda ri ah zwa zwo ndo khakhea gai. A ri a dovha a vhuya kha ḽivhala munna a ri mutshele utshini a ri vhaba ona hanevho vha zwi vhona zwo zwo tshinyala vha thoma u tsa kha tshidulo vha gwadama vha ri ha ndi si kwazisa baba ngori u na manga thoma tshino vha ri mara uri o tshidzwa na uri o tshidzwa ho fhedzi zwivhi zwine u no ita zwi vho tshidzwa. Wadzianguliwa mara boyfriend aitutsi na iwe. Kana mutukana vadzana vatutsi na iwe. Mulandu kutobela vaminya. Wazwana zvikuisa kai. Uyanguna zviri soro notuwa pano vanopfumuro vamitsaone ufura ichisedza swavona nazvaro. Atumuta mkosi Abraham Abraham. Yandikombera mvambire na Lazaro tututamume. Hapana ndawone kowaisara. Aseite. Amen. Zvakare zvopera. Dovare verse 12. Luka 13 verse 22. Luka 13 from verse 22. Verse 22. Huno Yesu a fhira nga miḓini na miḓanani a tshi funza, a fara nḓila ya Yerusalema. Muṅwe muthu a mu vhudzisa ri Murena, vhane vha ḓo tshidzwa a si vhanzhi. A si vhanzhi vhananga. Nyambona thindo ra ndo huvhala ndi tshi tsha kona u tshimbila nga milenzhe mivhili. Ni nga ri no dzula fhasi na ri hafhaḽa vha khou ya Mudzimuni. Matsina a tshi khou ya hone. Ngori a ri iswi ngo huvhala no. Hangei vha tshi vhonala avha vhathu ne nda khou